Uchini kwikala wenu wema wanye. Uchini kwikala wenwe anu bwa byenzeli bya bana benwe. Uchini kwikala mwimpe. Kuchini kwikala wenu wema wanye. Uchini kwikala wenwe anu bwa byenzeli bya bana benwe. Uchini kwikala mwimpe. Kajitele shaye. Yono wana twabanyinga kula kimukamba mbobwachije. Bena lelo nwakutulula mikeli ya banyinga nutokumbakasa. Nashabatale tulibela muntu lwai tusombe kaba kamwe. Chimanyinu cha bana bakabomwe. Batubene netubuge munshewe. Nujila mikaku bisamba. Wakayangole wakashikile. Eyo abawetu njinwela mioyo katataka nuji nu londa munzubu yenu nji nwela betwabu anishai mujano moyo sangai wabo meme wenu makubakuba nkwadi mushile bipongo lelo ewu bawetu nji ni muyuki munene wa kuyukila nenu nji muso kuyukila nenu pa malu adi atangila bobumwa bwa mwana wa mwena Kasai. Nuji bamanya bwani kukaji matuku tujitwakula bwa jipanda ja Kasai. Na kupa tujitwakula bwa jipanda ja Kasai katoni mwa kwakula bwa politiki. Malu a chijiji a Kongo nasha bwalu bwetu twetu Kongo kena mutupeshi chintu nasha chimoto. Kumbukila ku 1960 to ni lelo. Kongo ki mutupeshe chintu nasha chimo. Nasha ka lupitaji, nasha ka dispensaire, nasha 1 kilometre wanshila. Kuji ji jiji mumu finji finji ji ja butu kujitu jikatu ibamai jiji jamba bwane mukongo mwana wa mwena Kasai ni Kasai kabiena mwakuye kumpala nasha ni kupeta bukalenga mwana wa mwena Kasai kene mwakupeta bukalenga bwani mujitunga ja Kongo nasha kaji kipa chilakanyi muchitupemu kimbwa kwakule bwa bwalu bwa jipanda tonji musu kwakule bwa bwalu bwa bobumwa bwa mwana wa mwena Kasai bwalu katuini bobumwa katwene mwakwenze jitunga nasha nasha mvita idi mukongo bwetu twetu katwene mwakuilwanga na nasha bwalu katwene ni bobumwa to nji musu kwakula pa binjijimbi ebi bino akumuna bidi bitangila Zakari Bababaswe ni munjila wa Zakari Bababaswe ndi muso kwakula bwa malu abunyi aji atangila bobumu aji atangila bana betu badi benza mudimu wa chijiji ku Tshinsansa nanku ndi muso kwanji kunwela lubila bwa bobumu to kumvoka boboka Zakari Bababaswe ani Zakari Bababaswe wishiya mwana wa kundemba mutombo mujimwela kasala wamba bwani mwana wa mubilulu byetu mulela mubyanza byetu kujibela jetu ni lelo tukaji bamulekele baso kumushipa kuji bukwa bisamba nanku bawe tunjinganji kwela lubila kuji Zakari ngambila Zakari bwani wakwenza bwalu bwimpa mushindo wa kuloi mushindo wa kuvuluka yibwani ujini bata twende ujini bama mwende ujini bama sebenda bakakwenda banyinkenda bana babu bakulu ni bakulu bwani mbukwata umwe mbukwata bonso lubila njimwela nkwela wewe Zakari wishi ya baba baswe bwani mwakukule janvula kwenu tudi tukwakijila ni jisanka bwalu kuchota mwana mulo kuchota muntu mulo kuchota bakulu bachota kabatu bipata muntu nashi badi bamwakijila bamwebeja ulonda bwalu ni bamuna mushindu ujibu mwakukosa bwalu ebu nanku twetu chota cha Kasai wabalengele Katuena mua kuipata Zacharie, katuena mua kubengela Zacharie, katuena mua mvula uloka pambelu wa mabue ne makubakuba tulekela Zacharie pambelu bua ne Zacharie muene mibi, bua ne Zacharie mushipianganyi to. Nanku wishiya wakulua mu diku diebe. Ndi musue kukuambila bua ne diku diebe dionso ba bungi badi ne ngelakanyi bua ne Zacharie wewe udi mupendianganyi, Zakaria udi wenda ne bena lukuna. Nanku tshindi meme musue kukuambila, Zacharie wakumana kulua mbua ne bituadijile ku lelu upesha bana benu butumbi. Katukumvu kabidi Zacharie wishiya kayanda kebe, ubulula mukana mueba bua wewe kupenda bana benu. Tshididi tshieba, enza tshididi. Mukana mueba muudi namu, ikala namu, enza tshididi tshieba ku parlement. Luanganyina Kasai ne mukana mueba. Luanganyina Kasai, akuila Kasai ne mukana mueba. Kadi wishiya mukana mueba kamupatuki kabidi bualu anyi mvita wela bana benu ba Kasai. Nemeka bakulu beba. Nemeka nansha yeye muikala muena mu opposition mais padiyi muena Kasai wewe nemeka. Bualu etshi ntshiota, wakupingana ku tshiota, tuakukuakidila. Kadi wewe kuyi munemeka, kuyi mutumikile diyi ditudi bela bua ne muena Kasai kena kabidi mua kupendangana, muena Kasai kena mua kudila muanabu majanyi, kapia ka bakishi kadi kakukuata. Bualu pa wakuela diyi, wakuela bakishi diyi, wakuamba ne udi muana wa mu bilulu. Munene udi muela bakishi diyi, bajanyi, kalamba mangola, lukengu wa bakuba, nkonko, kufulu, musangana, lumpungu. Bonso abu bakumvua lubila luebe ne tuetu diku dia Ilunga mbidi dionso tuakumvua lubila luebe. Zacharie wishiya baba baswela lama ludimi luanganyina Kasai. Nanku bana ba muena Kasai bonso akidilayi wishiya kanupitshi mu njila numuna wishiya bakuma bu nyoka nuambe ne tshinyoka tudi tupita. Paudi upita wishiya manya ne badi bamushipa bu nyoka ni bakulonda bua bakushipe biebe bualu mbamanye ne udi masha wishiya nudi tshintu tshimue. Babela muana muntu wa mufua wateleja biebe makubakuba mudi wakula. Nanku mudimu eu utudi tuenza bua disangisha dia Kasai bana betu kakuena gouvernement wa Kongo nansha umue udi mua kubatula makuta wamba ne bana betu angatayi makuta aa nuenze mudimu wa kusangisha Kasai bua ne Kasai alua tshintu tshimue alua diku dimue. Kakuena gouvernement nansha umue. Bawetu bualu bua bobumue kabuena butangila badi mu opposition, kabuena butangila badi mu gouvernement, kabuena butangila badi mu tshimuangi, kabuena butangila badi mu komba anyi badi baluangana bua ne ditunga dia Kongo ba dipikula. Bualu bua bobumue budi butangila bana ba muena Kasai bonso ku tshiota. Nanku tetu katuena tuenza tshididi tshia kansungansunga, tshididi tshia majorite ne opposition, tudi tuenza ndi musue nungumvua bimpe. Meme unudi numuna eu nga kaya ne mukalenga Kalonji Mulopwe too ne ku Kananga bua ne bapetangana ne mukalenga mukengesha bantu bua ne tuvuluka ndondo utuakatua ku ntenda ndondo pankatshi pa bana ba muluba bavua baluangana. Kadi lelu eu ndondo tudi tumutua munkatshi muetu bua tuetu kulekela. kudilangana majanyi mu bantu, kubenga kudiulangana, kubenga kushipangana. Tudi ne tshia kubenga malu onso au kuenza buobumue. Nanku bawetu pandi muele lubila lua Zacharie, kanuedi menji bua ne o Zacharie muenze nunku mupesha kudi makubakuba mfranga to. Ngakumuna diba didi Tshiantumba wakula bualu bua Zacharie, bantu ba bungi ba ku attaquer Tshiantumba. Mais ndi musue kunuambila, Tshiantumba muana wa muena Kasai, Tshiantumba muenzedi wa Nzambi mudimu. Nanku padi Tshiantumba umuna bua ne Nzambi wa kumuambila ne wewa kuedi Zacharie malaba mu mesu, bualu ndi mumusungula bua ne yeyenza mudimu. Eyo, katuena mua kubenga to, katuena mua kushipa Tshiantumba, katuena mua kushipa Zacharie. Bonso mbetu, Nzambi udi mu diulu, tudi ne Nzambi wetu wa bankambua, Nzambi wetu mmusue bua ne bana ba muena Kasai tuenze tshintu tshimue. Tudi ne ba bungi badi mu makalenga lelu eu, ba depute, ba ministre, bobu ba Zacharie mba depute, kadi udi wakuila Kasai nganyi? Zacharie baba basue wakuamba ne udi wakuila Kasai bua nzembu bua shit katende, kadi katuena banji kukumuna dituku nansha dimue ku assemblée wakuila Kasai bua shit katende nansha wewe wakuamba, kadi tuetu katuena bamuna to. Utudi bamuna bindidimbi muakula Claudel Andre Lubaya wa Lubaya, tudi tumunemeka bia bungi bua mudimu udiyi wenza. Nanku wewe Zacharie, yaku kudi Lubaya, nusomba, nudi bana ba muntu. Bua Kasai kakuena opposition, kakuena majorite, tudi basue kunumuna nuakula. Wewe Sesanga Kanku Lubaya Bushabu, nuenu bonso ba depute, ba gouverneur, tudi basue kunumuna bonso muaba umue bakuatangana mu bianza, nuamba ne nuenu kanuyi batupesha nzembu lelu to, makubakuba ne bena dienda badi bumbusha Kasai mu Kongo. Ki mutu bilobo nanku, kadi buenu bulobo budi penyi? Gouverneur Ngoyi Kasanji, ndi nkuela lubila Ngoyi Kasanji, ngakumuna mushindu udibu bakutatshisha babenga kukupesha makuta a agriculture. Ngoyi Kasanji, bu bumfumu abu bua mu Kongo kabuena mua kuambuluisha Kasai nansha kakesa to. Wakudimuene luenka yeba bua malu a madimi bakukupesha mfranga, kadi Ngoyi Kasanji wadia bulundu wadimuka mvula wakaleja kaluma kuabu udi mfumu wa ditunga. Lama bana benu, puba bana benu, kuikadi witaba meyi adi alua munda nkulu mua butuku buanyi. Ngoyi Kasanji enze nunku kumaba kua tshishaba buanyi, wewe ushala ku bubi ne bana benu. Makalenga adi apita, makalenga nkudi tunyunyu tshiota nkazolo udi ne tshia kupingana ku tshiota, udi ne tshia kupingana ku tshiota. Ngoyi Kasanji, kakuena muntu wakuela pambelu nansha. Gouverneur yetu yonso ya Kasai Alex Kande Mpompa utshidi wangatshile ku bukalenga, tudi tukutua nyama ku mikolo bua ne nubenga malu adibu banuambila bua ne enzayi nunku enzayi nunku. Ndi nupesha tshilejelu tshia Lubaya Claudel, tshitubu bimbushile Lubaya gouverneur ku Kananga, bualu bakambila Lubaya bua ne enze mushindu wonso ashipa UDPS ku Kananga. Bua kushipa UDPS ku Kananga mbimpe kukuatshisha bantu, kushipa bantu. Lubaya wakabenga bualu Kananga nditunga dia nkuembe. Mu ditunga dia nkuembe kabatu bakuma mu tshingoma. Uyu ukuma bantu bingoma nkuembe mutangile. Ngoyi kasanji buele mu nkuembe. Padi ubuela mu nkuembe ne umuna bunene bua Kasai, ne umuna bukole bua Kasai. Mbuji mayi abuele mu nkuembe. Kasai yonso abuele mu nkuembe. Ku Kananga kakuena gouverneur udi mua kuimana uyu ukuatshisha bantu ukuma bantu. Nuakamuna kapuku pakalua yini decision bua ne udi ushipa UDPS, udi ukuatshisha, udi ushuntulula bantu. Bakenza nende tshinganyi? Katu muenze bukalenga to, atshi nkuembe. Kabatu bimanyina nkuembe, nkuembe njiyi, kuembe mbantu. Zacharie Bababaswe wa kupatula udi muye kukeba nkuembe. Pawakuela lubila udi muela nkuembe diyi. Nanku wadia bulundu wadimuka, kuembe katu upatuka tshianana. Bibangishile ku lelu, kakuena muena Kasai wa kuluangisha kabidi nansha umue to. Ni mbadi mu combat, ni mbadi mu opposition, ni mbadi nudi nuenza politique yenu opposition yenu tout ça, kadi bua mvita kakuena muntu wa kuela mvita. Kadi wadia bulundu wadimuka mukana mueba mumanye ne udi mukeba nkuembe. Wewe mupinganyununa mubangishe kupenda nansha yeye muikale mu opposition upenda upepeja kuembe udi ukukudimukila. Nanku baba basue mukana mueba tudi tukuela lupemba yakunamu, tudi tukuela kayanda yakunamu mu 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 uh, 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 assemblée muja mu Zacharie ukulula banene ukulula bakese bwani Kasai tupeta nzembu tupeta mai miba udi wamba ni udi muakuila kabena banji kumuna uyo muakula bua miba to tudi tukuela kayanda tudi basukumune binjijimbi wakula bua miba miba wakufua bua tshinganyi bua lukinu ki mbatunanga nansha alors bu mudibu kabayi batunanga to ke bua tshinganyi tuakuela diyi buani tuetu bena Kasai tuenze tshintu tshimue bua tumanye mua kutamba mvita yetu. Bana betu bonso badi ku Mputu, bonso badi ku Kasai, badi mu Kongo mujima, bonso badi miaba mishilashilangana, numanye ne tudi tshintu tshimue. Tudikuata tshintu tshimue wa tatu wa mamu, muamba balume muamba bakaji. Tulekele kupendanganayi, tulekele kujilangana majanyi. Tumuna muaba udibu bapenda muana wa muena Kasai katuena mua kubuela muaba awu. Tudi tuluangana mvita. Nanku kunyima tulua kuebeja wewe muanetu tuakukuluanganyina mvita tshiudi muenze tshibi ntshinyi, tshiudi muenze tshimpe ntshinganyi. Ngakupatula malu mabi a Ngwanda kuteka pa internet mushindu udi Ngwanda muenza ni service yende secret ya Mobutu mushindu uvubu benza bua ne muena Kasai kamunyi yeye mupuya nansha. Kadi to ne lelu eu kakuena bangwandi anyi bangala badi bangata malu aa babangishe kuya bakula mu bantu bapenda Ngwanda nansha. Kadi bu ne malu aa mikala muena Kasai nuvu kumuna bena Kasai amu nuenu nkayenu, amu nuenu nkayenu bamayi tshiosha babende. Ke bua tshinganyi ndi muele lubila meme ne bena dianyi bua ne désormais malu a tuetu kuikala tupendangana batumuna mu bantu bututatakana kayena koku kabidi to. Zacharie katumvu kabidi upendangana ni nku television ni nku ma video YouTube. Tudi munyima muebe, tudi tuenda tukutangila. Paudi wenze bimpe udi upeta kalumbandi. Bantu baudi nabu abu ba bangale ne bakongo kabamba kuitaba bua bakupeshe bukalenga to. Zacharie wishiya baba basue bukalenga bueba budi kutudi. Wamanya kua kuela dinu ne kua kuela dikala. Umbushe mena a bana benu mukana muenu. Nanku dina diebe nediumbuka mukana mua bana benu. Yonso wakuela mvita, natuela mvita, ne watuela mvita, nakuela mvita. Ditunga diyi, diyi dimue, muamba balume, muamba bakaji. Tutuanganayi mu maboko. Tshiantumba ngwenu, Tshisekedi wa Mulumba ngwenu, Paul Kapita ngwenu, Ngoyi Kasanji ngwenu, Kande ngwenu, Kanyama ngwenu. O kudi makubakuba kuena mua kuamba bualu bua kanyama, tulekela kanyama bashipa anyi? Tulekela kanyama, kanyama tudi tumuela lubila tuambe ne kanyama wamanya. Nansha bakutuma ne yaku ukuata, yaku wenze nunku, kanyama tudi tukukoka ku matshi. Benu mbenu, mashi a mu menu, kuenu mina wonso udi utuila makuabu. Nudi basue ne tushipa tuetu betu, kadi ba babende abu batu batushipa, udi mubele diyi nganyi? To ne lelu eu Kyungu wa ku Mwanza utu mutupesheyi bua ne tumu, tu, tumulumbuluisha nganyi? Kakuena muntu. Ngwanda muenza kudi mudimu munene mu Kongo bua kushipa bana ba muena Kasai. O Lititi Mboka udi mutupesheyi bua tumulumbuluisha nganyi? Kadi nuenu nuakumuna kanyama mushipa banganyi? Ke bua tshinganyi ndi nuambila, nuamanya kanuyi kushipa bienu bilobo, nuamanya kanuyi kushipa bienu bilobo. Wa mulumba ntshietu tshilobo. Nuenu badidi nsambu dia muamua nuamanya, tuetu badidi nsambu dia munu tuamanya. Pandi ngamba tuetu, mbadi kabayi mu bukalenga. Tuetu buetu bukalenga tudi tuluangana bua ne Kasai umbuka mu ditunga edi dia Kongo didi ditukina. Banudi nuenda nabu nuele meji ne mbana benu, ka bualu kakese nunku eu nunumvua mudibo banupenda. Abu ki mbana betu to. Abu ki mbana betu to. Tudi ne tshia kutuangana ku mikolo, ku maboko, ku makaya, kukuatangana bua ne tudi ne kipatshila kamue bua ne Kasai kashidimuke, Kasai kaye ku bantu, tuleja bantu ne tudi bantu ba mushinga, Kasai ketu kadi diyi dimue. Ndi nuela tuasakidila bualu ndi mumanye nudi nungumvuila ne nunuenza too ne bindi tshiyi munuambila nansha. Bonso badi mu politike ku Kinshasa ndi mumanye nudi nungumvua pandi ngakula apa. Ndi mumanye nudi nungumvuila ni mbadi mu gouvernement ni mbadi mu pouvoir. Ndi musue kumuna midimu bualu eu udi kayi ulonda diyi ditudi bela to, tudi tumuela kapia. Kapia kadi kamukuata, ni ndepite, ni ministre, ni ngouverneur, ni musalayi munene wa bampulushi, masolayi, kapia kadi kamukuata, nkuembe udi upatuka. Nanku tudi tulomba kudi bamfumu betu bonso ba kabukulu bua ne basombele diyi edi, bapatula nkuembe, ditunga dikala amu diyi dimue, kayi abidi to, too ne munutuatshimuna mvita. Ndi nuela tuasakidila.